Say these people say you sef, you Naija, sha don first tell say dem go throw you go off because some kind things wey dem go give make you post, you sef, you no dey ask the question before you dey collect the things dem dey post dem. This Warri Aprokoso, this guy so, tell am say if we catch am for Three Road, if we catch am for that hotel, wetin be that hotel name so? Take wetin be that hotel wey near Mama Copper so? Okay, Ricky's. Tell am say if we catch am for Ricky's, we go flog e back. E go dey cancel protest. If dem don carry the fuel price go down, yeah, e go reach ground, make no worry. Dem no go give all those people their brown envelope low key. For journalism na brown envelope dem dey call am, low key, na dem go collect am. Say it's supposed to grab. That one na short plug. Dem don bribe dem. Dem don bribe dem normally. Dem don collect money. All those wey talk say afraid, those one na scam. Dem don collect bribe. No be government. Dem don give dem money. Nigeria, you no know say Judas Iscariot na for Delta State e for come. Okay, e be like say dem never tell say Judas Iscariot na for Delta State. Wetin dem don gather, people wey no know their self. See even the woman say DSS carry am come the office, say wetin? Dem cancel am. Baba, dem all be mumu, all of them. Even the people wey even be say dem don already plan at the end one person. If na Benin, as I come wey say your pa na talk say you plan at the end, your pa come dey say DSS call am, e no concern am, pikin go come outside for the rally. Wetin concern papa, concern say, concern pikin, concern say papa DSS call am, e concern am. I believe these guys, they are not afraid. I believe if they could make the move that, okay, we want to protest, and they really made the roster and the timetable and everything, you know. So it shows they were ready for it. But my own opinion is that the DSS made them to realize that if you go ahead with this protest, the protest might just become a war front for Confra guys. They will come there, come dey attack themselves. So that na why. And these guys, they no go want make e come be like say na you bring us come out, they come kill us. You understand? Na make them. So make we dey reason from both sides. Make we no dey quick jump to conclusion. Abeg, you forget DSS. Who be DSS? We dey talk about reasonable matter, you dey talk DSS. Who be DSS? No be only DSS, DSSS. Omo, forget that thing. You are not afraid. Zuzumelo, say you are not afraid. Okay, you are not afraid. We go carry drum, carry come dey drum for una happy day because you are not afraid. Una dey there, make dem dey eat una na. Una dey say you are not afraid. You dey back up DSS. That money wey dem give dem, you go see inside. Make dem shut up, you. Which one be we are not afraid? Afraid don catch dem. Dem dey play. See, after dem don put afraid for their body, na dem give dem some kind change make dem take hold body. Wetin dem dey talk? Afraid na dey hold dem as. In fact, this guy dey type this thing, hand dey shake because of afraid. Dem give dem afraid for their body, na dem give dem change join make dem take hold body. Dey talk say we are not afraid. But e reach to fear na DSS no be your age mate o. Sure. Highest security for the country. DSS no be your age mate. Na number one for the country na. So, for DSS to tension you, eh? You must fear. Na girl you be. Oh boy. I say respect yourself very good though. If not, dem go disappear like Nnamdi Kanu. Make dem get out. Wetin this guy dey talk about? All them Naira Marley and the rest, when the DSS don hold, police don hold, army don hold, abi na macaroni. Dem don still dey voltage the police of the. Dem not ready. See, when you wan head all these kind of things, that make that protest a whole different sef. That SARS protest, because no leader dey. So dem no fit attack the thing take collect. That make all this leadership to dey organize things, e no good for Nigeria. No just be like say you be leader. Just una do am say na all of una come out. Because once one person no dey hold the whole thing, if you just catch that person, threaten am. You understand? All this one, they are afraid, man. They are afraid die. Afraid don kill them. Sometimes threat no be just threat o. Threat no be just threat. If they threaten people like this, you know say the threat na real. When they threaten Two Face that time, wan do protest. Under duress, na him come out and do video say don cancel the protest. So the thing wey those people pass through, they no fit talk am, but as they cut am off, they get why. Abeg, make relax. Okay, we know say DSS no be our mate if at all. Ehen, dem just talk am come out na say, how far, we dey fear o, we no fit o, DSS don put am for our body woto woto. So abeg, we no get hand o. Which one dem come come out come dey wan still dey encourage people say we are not afraid? You are afraid. Na DSS. You need to be afraid. E reach make dem dey fear o. E reach make dem fear because DSS no be small, no be meme o, no be wetin dem dey say, dem come talk say dem no dey fear. Baba, dem need to fear for DSS matter o. Na DSS o. Afraid need to catch them o. Even if dem give them change or no change, but as far as na DSS, afraid need to catch them. When you forget that thing, which highest for the country, na Boko Haram dey let go there anyhow for the Maiduguri, abi you know the yes cause. Forget that thing, DSS call. How dem no fit EndSARS? If boys power now, boys go enter the road now, start to do take it for the protest. So make dem use their brain o, na brain brain o. Go EndSARS go worse o, nothing like one thing one. All those men wey wan organize the protest, dem be junkie. Make better men dey the position first. All those DSS say dem go run comot for that their office, dem dey craze. That be DSS tension. Full state, Delta State, people dey protest against their right. Then DSS carry them go one corner, go package one, two things for them. Man, na so e be sha, Delta life, they are all good. That be DSS. Na DSS na get the money dey buy the fuel. They don't know how much for fuel. 500, 550. No, they no dey talk about black market. You go black, when they share you for black market, you run. They say they go go DSS here. Nigeria, the thing dey vex me, dey vex me. Ah ah, no be Benin be that wey do peaceful protest, make government put mouth for them about the fuel? Wetin come make them dey cancel Delta State own? Eh? Can you imagine, this evening I buy 1 litre 450 for Asaba here. Fuel of 20,000 naira no fit half my tank. Fuel of 20,000 naira no fit half my Mercedes. You no fit half am. So this thing worry mind, e worry mind. I no know why the DSS go follow who dem follow talk wey dem take cancel this peaceful protest. The thing dey worry my mind o, Nigeria View, because Benin, as they take action, their governor go know say all these people don take action, then they go look into the matter. Shebi you understand? So this thing wey dem just talk say make Delta State no protest, e no make sense at all. I greet you, Nigeria View. Maybe na for Warri dem take meet them o. But for Ughelli, nobody meet Ughelli o. Boys dey mobilize o. They just dey observe. They wan really observe Benin own first, so that Benin own how e dey be before they go involve themselves. Ughelli boys are mobilizing on how to enter road tomorrow or next tomorrow. They are only mobilizing, just dey observe. You go know say Ughelli things, our things, the violence dey inside well well. That's why we just dey take our time. You know, boys are mobilizing.